Muntina Impact TV Kuki Channel hin viewer zosia keima Thanglian Manglhung dimin ka hin lim chih uvin ahi. Tuni khoa hi Pathen phattheiboh channa toh kilhonin, i gam i nam sung uva dinga kineppi um tah le Pathen in i tunpi u Pa Solet Lhungdim toh kihoulimna i nei diu ahin, ama chanchin hi chomcha hin phongdoh ing kate. Ama hi tutua dinga hi Kuki Inpi umna mun jouse, Kuki chate chenna jouse uva dinga hi kumpipa a kitung ahin, chuteng le ama hi Churachandpur khoa jong Molhoi haosapu jong ahin, chukit teng ahile Impact TV Kuki Channel a jong hi advisor a eipanpi u ahi ti chu thu masa a ama chanchin ihet dol ho kahin phondoh kit ahin, tuhin ama hi chomcha khat kin kahin phonna bana jong chun Pa Solet in jong insung background neokhat in phondoh piu le kipa um inte, self introduction. Kipa um in. Kei kamin chu Seitan Solet Lhungdim. Molhoi, N Molhoi a haosa kahin, chule tu petpet a hi nam pumpi a Kuki Inpi, Inpipa, ahilou le kumpipa tia chu ei lhen u ahin, tuni chan geiya hi hiche dinmun chu kahin tuh nalai ahin, 2019 a eihin lhen u a pat ahi. Chule keima insung chu ahile, New Lamlen a jong in kanei uvin, ka loinun JNIMS a na atongin, Assistant Nursing Superintendent ahin, chule chapa ni le chanu khat kanei in, chapa alen penpa chu Engineer PhD a Executive Engineer Chandel a pon, ka chapa aneo penpa le ka chanu hin tu petpet in Delhi a lekha sim lai ahi lhon nalai in ahi. Chan gei chu keima chungchang kahin sei tan. Kipa um e, agom lam thei pen a introduction hung kibolna chu ija soh kei tauvin. Ama hi ahin seina chungchon a chun, tunia kumpipa kakoma kihoulimpi dinga umpa hi, iga vet nei le hin, insung jong lolhing mama khat mipa ahi ti jong chu pachatna thu kahin phong kit in ahi. Tuni a hin thudoh tampi hung lut masang uva hin, mi tampi hin Kuki Inpi structure ahilouleh akiform dan ho hi akihe naipon, hiche neocha khat clarification ahilouleh hoilai lai a hi um tam, Kuki Inpi kiphudohna ho hi, ahilou vei jongle ama hi koi hin iti vaipoh ham ti ho jouse jong hi, neokhat Kuki Inpi umdan hi tulai in adeh in khangthah te hon kahe pouvin, social media hin keu eu jongle hin hilchen lou chun kipa um inte. Kipa um in. Hiche lai Impact TV a jong hi khatvei themkhat kana sei ahitan. 2019 lai a chu Kuki Inpi hi mi tampin amin chu ija nauvin. Ahinla phatah a kihechen lou ham ti hi ginmo lentah ahin. Ajeh chu hiche hi Kuki Inpi kiti le phatah a gel ding chu Kukite traditional government tin jong isei uvin. Ipu ipa teu masang lai peh a kivaihomna, kivaipoh dan chu Kuki Inpi chu sottah kum 100 tabang kiti ta le phatah a ana kimang thei talou chu, 1993 a chu lamkai pipu hon, pate ho, pute hovin, hiche hi Kukite hi kivaihomna khat hi ina neisau hi, thahcho hi ngote, ti hi kho asahna neitah a, 29 June 1993 a chu Kuki Inpi hi akicho hinge tia ana phondoh u ahin. Ahinla hiche akicho hinge ti ana kiphondoh masanga jong hi, agam agam a hi Kuki Inpi tia kivaihomna jong chu ana um thouve ti hi thahbeh a mudoh ahin, adeh deh in Nagaland ho khun masangpi a Kuki Inpi chu kivaihomna kana nei u ahitai ati. Assam ho hi eiho kiphudoh nung langa hile kilomin, Manipur a hi kum sotpi hi Kuki National Assembly tia ana kivaihom chu political party ahung sodoh phat a hi kivaihomna neilou a inam u le 1990 langa chu inam sung uva mi toh kitha kimatna chungchanga vaihomna ima um thei talou jeh a chu kivaihomna khat semdoh u te tia chu ana ngaito lai tah uva chu lamkai aching athem tah hon lunggel nei tah a, athah sem angai poi, ipu ipa ten ana neisa Chohing te ana ti hi nasatah a gelkhoh ding ahin Kuki ten. Ajeh chu akichohing kiti le akiphutdoh kiti hi athu chom chom ahin, a meaning chom chom ahin, chukit le adoi jong chom chom ahin, a structure jong chom chom ahin. Akichohing akiti louna pen hi Kukite ipu ipa teu masang peh a kum 100 masang, hiche British te toh ina kisat masang uva pat a chu ana kivaipoh nau khat umsa chu, hichu Chohing kitina ahin. Hiche umsa hi mi tampin ihe tapouvin, ahelou ngen akitan ahinla, ahelou ho lah a jong chu aching athem hon geltoh a hiche tobang hinte tia hi gollui mi ho toh ana kihou a, ana kholtoh lele uva themkhat ana semtoh pau hi, adeh deh a hiche semtoh dinga hi Pu T. Kipgen in Kuki Inpi President ahilouleh haosa ana poh laitah chu, aman ahepen dinga tahsan thei pen a ana ginchat chu Pu T. Lunkim ana hin, ama ana jihsa ahin, hichea kona hi mi tampin kihedoh ahin. Ajeh chu Kukite hi eihon tuchan geiya ichepiu hi, Kuki Inpi chu sottah ana kiman talou vanga, amei ana mitlou kiti pa chu kho kivaihomna hi ana hin. Kho kivaihomna hi tua jong tehse ho jousen jong, tehse lang ding ho jousen jong asei jing u ahilouleh akihe, amaho kona hetthei pen chu kho hi kimoh satsat ahipon, kimoh tuntun ahipon. Acheng ho lah a mi upa pen chu haosa ahilouleh Inpi pua kitunga, hiche akitunna mi upa pen sating sena pa kitunna ajeh hi, amahon aseidan uva chu, Kukite hi Pathen ging mi i hina hiuvin, Pathen in ei sem nauva, mi upa pen hi eiho lah a a sem masat pen ahi tia kila a, ama chu kijana, ahilou le, ipi ti ding ham, thungaina aum thei ding jeh a chu ama chu haosa kipansah ahi ti hi ana sei u ahin. Hia chu haosa kiti chu tulai haosa iti ho, khu achanga, ipi ti ding ham, dictatorship a po ho hi, hiche haosa system hi ipu ipa ten ana man chu ahipon ahi. Amaho ana man chu ahile, masang laiya, ipu ipa ten lekha ana he nai pon, akivaihom nau min jong tulai iman ho hi khat chang ana um pon, hia chu mi upa pen pa chu haosa ana tiuva, chule khosunga aching athem pen chu ana lhendoh uva, ama chu Semangpu ana tiuva, vaihom dinga ana pansah uva, chule hiche amani toh kitho dinga chu Pachong kiti chu kivenbitna lama mopo dinga ana lhen uva. Abana, Lhangsam, thu le la po le ding ahilou le seitoh le dinga ana lhen uva. Chule abana chu Thempu ahilou le Thihpu ti ho jong ana lhen uva. Hita chu nungah gollhang chapang khangdong ho lamkai dinga lom upa ti ho jong chu ana lhen uva. Hichea chun kho ana poh uva ahin. Haosapa hin achanga kho ana poh lou ahin. Ipu ipa te chondan chu. Ahinla, British ten igam u ana lo jou hin, ina kisah doh uvin eihon ilalna mong um hih jongle, eihon amaho chu ina ngansi tauvin ahile. Hiche laiya hi ipi ana bol uvam tile, kho jouse hi haosapa mina lekha, right itiu tulaiya, lekha, hiche haosapa hiche gam hi nei ahi ti chu ana jihdoh uva, ana peh khah tah jeh uva hi. Tua hi haosa ho jouse gam neiya achanga ama changseh gam tobanga agel a. Hia chu ama hi eihon pumthama kitham theilou tobanga, dictator tobanga na atoh phat a hi, khosunga aching athem Semang Pachong kilhenna jong um behseh talouva. Haosa pan phan teti khat chule kha thiam dom khat a jih dinga secretary a kilhana hita, huai a hom phat a hi. Tua hi i dinmun uh kituamawna, ahilouleh lhahsamna hung lengdoh hi tin a kimun ahi. A jeh chu khosunga a ching a thiam in huai a hom leh, hiti chu haosa chu ching leh thiam leh, thiam hi henlang ching hi jongleh, pu pa khangdol a, mi upa cha chu, mi upa thu thi hi jeng ahi, ama chun huai a hom pa hi themcha khat chu lhahsamna hung umdoh ahi na. Ahi chu aman mi ngansena pa, Semang ho, Pachong ho ngansena pa hi a nei talou phat a chu, hiche kivaipohna hi khosunga, ahilouleh, PT ram, gamsunga jong hiche mama chu hung chalchal ahileh tua hi i gamsung uva haosa ho hi chombeh a gam nei a panga, a khomite se hi khomi jong kiti tapon, khochaga kiti tan. Hia chu thaneina mongmong um talou ahi. Hinkho ahung man phat a chu amaho jong kihol talou a. A kihol lou phat a chu, adeh deh a, Indian independent i nei jou uva hi, khochaga ho jousen, khomi ho jouse hin, mi khoa ka chen sang kin a thah kibol tang kata, kho hi an sem, an sem ahileh, kho hi hung tam val ta. A mi la umlou a kho chu tuti tamtam jeng. Hia chu masanga i pu pa te chondan a, mi upa haosa in, khotu lim ama apeh a kho phalna apeh a kho bol jong chu hung um talou. Sum nei hon themkhat gam beh khat akichoh leh, tulai vang a hi kidang tah khat chu phaitol lah a lou sangam khat ham, lou rah ham khat jong choh leh haosa hi jeng. Chutobang hi hung chedoh ahi. Masanga chu kho thah chu sem ding kiti ahileh, haosa pan, mi kho hung tam ta a, anaopa hi in chon thei ahitai, kho chon thei ahitai, tileh khotu la peh a, haosa pa permit dungjuia chu aman gam beh khat jong apeh kit a, hichea chu kho ana sem ahin. Hichea chu kho chu ana tam lou lai ahi. Tua kho ha tam a hung tamna pa hi, hiche system chu kijui talou a, i nei nei, khosunga haosate theidan a ham ahileh haosa ruling noiya umlouna ham khat a, atam lang hi, Hiti lang tabang a chu kho hi hung kisiam pa hi adih lou, Kukite hung haosa jong umdan jong hung dih talou, chukit le khantouna jong hung um talou. Mi noi a ihung um nau hi cha hung kipan ahi tin lah theina um in ahi. Khat nang houlimna kona Pu Solet, kumpipa kadoh be nom chu ahile, nang haosa khat nahi hi in, khuchaga ho lungput dan toh tamtah nasei, tulai haosa ho lungput dan toh tamtah nasei jin, masanga toh kikhih dan nahin pe ahile, tutua hi present situation a haosa khat nahina ahin, nang khoa hu aluipa, ipupa khang uva pat a banga chu mipi thaneina um nam ahiloule, iti nakivaipoh am ahiloule, mi, iti kasei da ham, chepa hi, nangin tua banga pa hi khu nana sem ham, ahilou, nang mi upa nahi hinam, ti ho jong chu neokhat kadoh be nom in, kaha het pon, nang background kapum het lou chu hi in. Hijongle chepa hi neocha khat, nangin hon hin hil be lou jin kipa um inte. Kipa um e. Kei hi Pakai khat a chu upa pen chu kahi pon ahi. Ahinla, ka upa pen pa hi, mi khut panga acheng in ahile. Aphat seh a hi, tulai eiho khang in tu nasatah in kikhopna imama ho jong hi um be tapon. Masang jep a chu, insung thu ima seitoh ding, boltoh ding um teng le, mi upa koma kikhom ji ki. Ahile, ama chu la mi khoa chen jin ama in a kikhom thei in ahile. Ha kasauvin ama hi ho khat nabol tei ding, ho khat nabol tei ding, ta kajol uva kahile. Ahung nom jin, sum imama jong kaga donpi jiuvin. Kho kachoh got uva ahile. Khatvei jong chu ken, akho chohna ding man chu 50% kapohdoh a. Adang chu nang kihol ven. Ajeh chu abon nachohpeh lang, nangailut lou ding kati. Ahile. Ahi chong chu, cheng kit talou, ana kinung jodoh kit in ahile. Kanung mana chu. Kei hi, langkhat a chu kapa jong khu ana bolsa ahin. Ti Naga toh ikihetthem lou uva kipat ahi amahon. Amaho gam kana bol kha jeh uva chu, eina chensah thei lou uva chu khu ana kinei talou ahin. Ahile, khonung hin ka u te hon, tu kachenna khu khu, insung mi, keiho insung mi, ama ma hin, ama pa hin khu hi ka bawl ngap cha poi, midang khat pe tau te ti a chu kei hi ei not dan u ahin. A chu ka bawlna a hi ka upa khu ka ga ko ahin. Hung chiang in lang kei na gam chu ka chot tai hi jong le, nang mi upa na hina a, na hung chena na kivaipoh de ka ti le. Aman, kei bawlna gam chu Churachandpur gam ahi jeh chun ama Chandel lang mi ahi jeh chun, kei vang Chandel lang chu ka dalhah nom e. Nangin bawl tan. Ken ka bawl ding jong le, ta ka sei ma banga chu ka chohpehna gam chu Chandel lang ahin, abol doh lou vanga. Chandel lang hi ka thipi ding ahi ti lang tabanga sei leu jeh a chu. Ahile ta ama permission ka la a ka bawl ahin. Ta ka sei ma banga chu khu ka bawl a kipat hi. Ken ka lungthim a um pen chu, adeh deh in Kuki Inpi ahung kiphudoh a kipat chu, kholui ipu ipa te khochen dan hi mang teitei ho te tia ka bawl ahin. Ha haosa chu kei kahi jong le, Semang, Pachong ti ho chu ka lheng in, amaho chun vai na kihom ding u ahi thei le, meeting jeng a jong khu committee a jong kei nei jaosah hih uvin. Nangho chang kihou uvin lang, na kihou nau vang chu kei koma hung lut ding. Ta chu ken ka vet a em tia, ipi ta, ipi ta em khu kipalna thei ahilou le, aboi thei ding um a le, chulai hi thah sei uvin tia ken ka sei ding hi ka ti jeh ahin. Ahile amahon habit toh tauvin tulai i khochen dan u hi. Ahaosapa jao lou mong mong chun kihou jong abol nom hih uvin, kei jaosah teitei jeh uvin chu kei jong le. Ken thu jong ka ha sei ji lou vangin, a last le amahon ei dong uvin, kei chu ei sei chaisah thotho ji uvin. Hijeh chun nao, i cha tengin, nao tengin ahi jeh chun khoh ka sa hih na vanga. Adan tah a chu, ken independent tah a amaho akihou ding hi ka dei ahi. Hijeh chun kei koma sei ngam lou ho jong, amaho le amaho kah a chu kisei ngam diu in ka tahsan in. Loi khat chun haosa kiti popo le, ken khatvei jong ka sei in. Kuki society a sumo pen hi, haosa toh, pastor toh, thingnoi mi ho ahi, lamkai ho ahi, ka ti ahi. Ajeh chu, hichang thum ho hi, amai changa min adei dei akisei thei lou. Mi hi. Thingnuai mi lamkai haw kuaman hong koi man a deih kisei theilou. A ngaihtuah om zong leh a man zah a khan ta ta sei ngamlou. Pastor zong hou in a din doh ahihleh, a deihdeih sei hlah zong leh pastor pa nang hong kum hlan ti ding omlou. Min nil theilou. Nil theilou. Hausa zeng zong hi. Neucha power, i khat neucha kah a power nei ahi vang a, khosung kah a chu, ama maichang a chu, koimah a deihdeih sei ngamlou. Hiai a chu, Semang pan conduct na la ding ken kheu zui ding hi ka ti ken. Hiai chu, hichi lai ama conduct lahna nuai a chu, na kheu teng uleh, na deihdeih na kisei thei kha ding hong ka ti. Amah zong nuam zui hi, nang na hong lou leh thu om poi ti zui, ei kai lut zui thu bou ahi. Hiai a chu hichi system chu, JP te ding ka ti zong ahi di hin. Ka mudan a, i pu i pa ten, masang lai a, kum 100 masang a, 1919 i ti chu, Anglo Kuki War lang a masang a ana man uh chu, chu hi dingin ka tahsan in. Hiai chu, chuchi masang a chu gam hi a nei zong om di lou, khu chu, khu pumpi chu gam nei hi zeng in. Hiai chu kihou ni leh khu hausapa leitual a kihou ua, hi tukum hitia i bawl diu, hilai ua diu, hilai a i ta nai toh diu ti kihou ua, hichi thu chu a man zeng uh. Hiai chu a nei chu khu ahi ti vetsahna hi. Hausapa kidong a nang hoilai lai nei vetsah di ham ti kidong hilou pi chu. A hou, a kho mipi haw chu kihou ua, a gam chu amah ngaihtuah tuah chu a man uh chu. Hichi chu na vetsah chu, a nei chu khu mi ahi ti chu kihe. Ahivang a tua ka sei ma bang a chu British te chun, siatna ding a bawl him uh ham, ahilouleh phatah di henta bawl ham a chu ka hi. Khu gam khat chu, hausapa min an pi phat a chu, a nei pa ta chu, tua chu a cheng sia sia chu ama gam a cheng kidap beh ta chu, ti lai eihaw, lengpa ta bang a om, eihaw na kisiam doh hi zong leh. A khu chu kisiam doh zong leh, eihaw na hausapa tu tu chan doh ta chu. A hausa a ching a thiam a lui haw khan khun eihaw chu i mat ti lou. A chate uh, a banban a chate uh, a tute haw loi khat chu, zu kham po hong hi ta. I ma cha khan khun hon khu om lou. A nei a gou, kei gam hi ta, Sum hol na ding bou, joh ding bou ahin vet ta. Thing a mu jong joh ding, song a mu jong joh ding a bou hin gel ta. Gam jong joh kit. Gam jong joh kit ta. Hichi ho chun vai a nom pat a hi, i lhahsam cheh cheh u hi ti chu. Kuki Inpi kipudohna ahilou le, kicho hing lona pen pa chu. Hichi chu i neilou sau khat, tha nei thei ding ham ti. Lunggelna chu, ana kibol ahi ti chu, mipi hon jong i het diuva ka dei pen chu ahi. Kipa um e, hoi ka sa mama jeng in. Ama hin khosunga khocha ga i ti ji ho. Ama hin reng khat na ki um thei le ti chu, khu a bolna pen ta chu, ti la lui pa chu kipudoh tei le ti chu, ama lunggel khat chu hung hi di dan ahi in. Hoi ka sa mama jeng in. Aban a nina sei chu, tunia ka ja kha lou hin kin jong mi tampin jong an hetna hoi sa di mama khat chu ka le sei be kit nom khat chu hi ti ngai le hin review tabang a. Ti lai a chu British masanga chu ipi ti ham ti ti ngai le hin, ama hi hung lina kona kumpipa kona ka ja le i mu diu khat chu. Masanga hi hausapa hi gam nei chun hilou ama chu mi vesui ahilou le ti da tua banga hi lengpa tabanga um poi ti di dan ahi in. Mi jouse chu nei khom ahi in. Tua hi British khanga pat a hin ownership rights an pe uva pat a hin akithunei sah ve ti khat chu neo khat hung leng doh na hi le. Hoi ka sa mama jing, het thim ta ding ka tahsan in. Hichi pa hi i hausa ho jong hin tunia hin na changseh a gam na kiti nei le ama hung houlimna kona jang kei a sei lou vang a mu thei kit khat chu. Hausa khat hi a sei ngam lou dam ti nong ka la in. Gam tamtah i lhasu hi, hichi jong chung hi di he ti jong chu ama houlimna kona mu thei khat chu ka ga sei be kit na hi. Aban a hung lut kit u tin. Tulai tah hin, i boina ho jouse u hi mi hin, nom le da leu, ngai hen le ngai ma hih u jong leu, Kuki Inpi ho ngoh ahi in. Lhangpi a hin thingnoi jong chu, a ngoh jong chu um nante. Ahin amaho hin bol a thingnoi ho jo lom ti jong chu lang chu hung hi behseh pon tin tunia hi, aban a ka doh be nom pen tah chu. Anglo Kuki War, i na mang uvin. Ibola chu in defense of our ancestral land and freedom chu kila doh a dignity a kikhel ham ti hi. Mi tamtah hin, tuna chan geiya hin appropriate answer amu nai poi ka ti nom in, hiche jong hi hin pichen le ka deisah in, aban le akhatna hi in, anina ni ka kan be nom chu. Tunia hi min i nuisatna ho jong hi, hiche nia, thusim i dinpi jou lou jeh u chu ahi ti chu hi pen in. Ipi pen ta chu na dinpi lou uva, a pet ta a jan khat kah a chu, hiche chung kikhel a, khoi jouse a la, kitun chai gam ta a. Hiche kah hi mipite ho hin het ding a, tuna kumpipa hin, hin hilchen le, kipa um inte. Anglo Kuki War Commemoration Committee khat ana kisem a, 19, kati, 2017 to 2019. Kum thum jen ina man uva ahin. 2017 a jong boina umlou. 2018 a jong boina umlou. 19 a boina um jeh ahi. Mi tampin i kihet khel louvin ahinla. Phatah a chu i kihet toh chet u le ima boina jong um behseh lou khat ahi. Chu chung thu a hin 2019 a jong chu kana sei tan hijongle. Tunia jong kaga seidoh nom kit khat chu. Chu chu itham khat a kisei a le, adeh deh a Kuki Inpi lamkai ho kah a kihet them louna leu jong um kha ahi chun, thil tampi sei jong chu hoi hih in tin hijongle. Alhangpi a het diu khat chu. 2019 a kum, a final result hi hoi tadi henlang, leiset pumpi a mi jousen he henlang, mi tampin British toh kisat ho hi, eiho Manipur meimei hilou, leiset pumpin he hen tin, lot lot na chu committee thupi tah a ana kibol ahin ahile. Hiche committee kibol ho le, Kuki Inpi Manipur kimho loi chu nasatah a ana toh u ahin, ahinla. Themcha khat, lai hi, ngoh thei behseh chu hijongle, themcha khat. I bol val behseh jong hitalou, ana talou ve te kilo khu ti khat, i bol kha ham ti. Ka geldoh khat chu. A phat ni lhin masanga hi, song hi, a khotel chana tun ding ahin ti tauvin. A kho khotel chana tun ni ti uva le a phat ni masanga, 17 October masanga chu in tun uva le. I tunsa ho chu. Eiho hi, Ipi ham social media jong hi, i ha dei behseh uvin. Gamtin a che, i che che na kikap le le uvin ahile. Hiche chu an vet, an vet ahile. I chenpi ho, Naga ho le Meitei ho hin, hiche Manipur a kicheng khom chia, amaho ancestral land hi di ham ti khat chu lungthim uva hung ging doh a. Hia chu, hiche hung sohdoh ahin. Ahinla, hiche ancestral land kiti jong hi, in defense of ancestral land kiti jong hi, eihon ahoi hoina history chu, atahtah in kisei le, i modify ahilou le, i sem hoi u ahin. Mi jousen ta chu akisem hoi ahin. Meitei hon jong, amaho Khongjom a nikhat akikap meimei u chu Anglo Manipuri War ati uvin. Naga hon jong, amaho ipi British ten, ipi tira abol khel, abol kha ham khat a mi asuhgenthei ho jong chu, nampi dinga galsat ahi tin, ana akikhailih ho jong chu, ana ti uvin. Hiche sem hoi chu, mihem jousen ama ama history kisem hoi chu ahi. Eihon i sem hoi pau hi, mi na kisem hoi jou kei a, anukhah pa gal asat kiti chu hi dan u ahi. Eihon i sem hoi pau hi, mihon ana matan ahile. Hia chu Kuki Inpi ho chun, Manipur Kuki Inpi ho chun, Manipur pumpi mi akhop a boina chu ana tahlang ahin. Ajeh chu Biren asei chu, hiche hi nabol paipai uva ahile, thisan sona hung um maithei ahin, hijeh chun ahithei ahile, kihouto utin themcha khat, thil hi themkhat a light deuvin kiti tante. Bol ho te ana ti chu. Eimi hon, Kuki Inpi le eimi ho kikhopna ana sei agel kho pen u chu Anglo Kuki War tia ina sei masang uva kipat chu Kuki Independent War Committee kiti chu ana umpi a, Kuki In khu jong khu, Manipur government in napeh uva ahin. Sotpeh 1960 lang ahilou le ka phat chat chu kana hetapon. Langpeh a chu eina peh uva ahitan. Chulai a kipat a chu ana kidemand chu, ana kidei chu, hiche nikho chu chuti hile, holiday khat eipeh hen ti chu ana demand jing uva ahin. Kuki Independent War Memorial Committee ho jong chu holiday ta chu ana demand ana bol, amaho chu 19 December ana man uva ahi. Ahile tua chu Anglo Kuki War Patriot Memorial Trust ho loi in jong, amaho sut dan a chu 17 March hi hiding ahi ana tiu ahi. 19 December mang loi, 17 March, December mang loi aum jeh a chu, chu jouse chu, Kuki Inpi Pu Thangsei kumpi ahi lai a chu, akou khom a, seitoh a, research committee ho jong bon a pang uva, hiche hi thakhat a iman lou uva ahile holiday imu lou diu ahi jeh chun, seitoh te ta seitoh uva, 17 October chu holiday muna thei dinga. Hiche ni chu common a hung kimang kha ahi jeh chu, akidoi pen chu holiday ana hi kha chu. Hia chu Kuki Inpi ho gel dan a chu akidoi pen holiday ahin, holiday imu le phat a chu me amin chu problem ahipon ati kha uva ahin. Ajeh chu amin chu, Naga ho le ichanpiu Meitei hon adei talou jeh a chu, nangho seh seh gamdan nasei uve tina langa alah kha ta jeh uva chu, mihem hi kon eima lunggel concept du ahin, la lou thei jong ahin, amahon ana la tauvin. Ahile mi toh kinahna sanga chu holiday imu uva ahile, hitia chu, hiche in defense of our ancestral land pa hi, hiche pa hi seida thei ham ti chu kisei hih jongle, holiday chu imu le thakhat thotho e tia chu ana lah kha uva ahi. Chule alangkhat a jong Chief Secretary in akihouna uva ana sei chu, na lekhau history chu akivet a le abonin Kuki Rising ahilouleh Kuki Rebellion ti chu akimun, Anglo Kuki War ti chu akimun kha naipoi. Hiche hi, writer, eimi writer ho abouvin, Kuki writer ho abouvin, ajih ahi nalaiyin, government hetpi, recognize, history a chu um khalou lai ahi jeh chu. Tu hitobang issue umlou le vang chu nanop nop kijih tabang akhoh ahi. Issue um tah phat chun hiche chu seikhoh da tauvin. Lekha um tabang bangin rebellion iti leu ham, rising iti ham jong chu bol taute. Hichun Manipur government jong nanei diu chu nakipe tauvin nati ahi. Hiche chu langkhat a chu aphat phatna gel ding ho langa chu imacha akikhelna umlou ahi. Hiche chu history kiti chu, eihon hiche chu history amang le tabanga isei pau hi exaggeration ahin kei gel dan a. Hiche chu, hiche chu in defense of kiti chu eihon ijih lut u e, eihon inung ladoh jeh uva chu history amang tai tina ding umlou. History chu, chuche chu hilou. I Kuki te history chuche sanga kho jo chu Kuki Inpi jo hi history u ahi. Hiche chu history u hi, hiche hi history u ahi kitina hi Kuki Inpi cho hi ngou te ti akibol lona akhoh pen chu ipi jeh ham tia le, UN level a amahon lekha khat ana sonau ahilou le statement khat a kimu chu, koi ho chu indigenous hi ding ham ti thu khat a classification abolna uva khu, First World masang, Second World masang, First World jou, hiche 1920 vel a, ama ama nam khat hi a, ama ama self governance hisa ho, ama ama kivaipoh sa ho chu indigenous mi hi ding ahi tia chu ana seina khat um kha jeh a chu, eiho jong chu, chu chu, Kuki te jong chu ama le ama kiposa in ahiu chu, 2019 masanga chu. Hia chu ikipoh nau pa chu inung bol, ithah het kit uva, ijom uva, i continue uva ahile, chuche masanga kipat kipohna nei, kivaihomna neisa kahi ti chu leiset pumpi a proof ibol diu chu. Min, naneina uva mo, nanei hih uva man tia chu, kaneina uva mo ti theilou pi chu. I nei lou chu proof bol ngai chu. Hijeh a chu Kuki Inpi chu kicho hing kiti lou a chu. Kicho hing kiti lou chu 1919 masanga umsa ahi ti chu. Proof na dinga chu Kuki Inpi kicho hing kiti chu. Ati lou le kiloikhomna chu ipi, Inpi ti kho kho ngai lam. Kuki National Council ipi ipi ham tamtah. English a bol a, English a President Secretary kilhana baitah a kivaihom thei chu. Ahivang chu chu kibol lou chu. Akibol lou nol chu, hiche chu athah ahi bou chu na. Hiche chu athah chu ahile. Mi jousen anei imacha a value umlou chu. Alui pa chu ahile. 1919 masanga ikivaihomna pau chu, alui pa chu, um ahile a value um chu. Hichu indigenous ihina diu jong proof khat. Chukit le, tun Indian government noiya kium hen lang hijongle, international arena chu eiho jong once ikhat, self government hisa ahi ti khat chu min jana anei thei ding dinmun chu kidel ahi chu. Ahivanga amipi ho hin chu chu ipodoh thei lou jeh uva idel u jong chu, kipha thei lou a um ahi tin kagel in. Akicho hing chu hoitah iman thei lou jeh a chu. Jalouna pa hi ancestral land, in defense of ancestral land ti, kiti jeh a, kiladoh jeh a jalouna kichang hilou a. Ikivaihomnau pa, ipi ipi ha, abul pa hoitah a inung phu pau, iphu hoi, iphu dat thei lou. Hethei lou mal bol a, no, pha tah a ikoi jeh uva hi, khat, itua hi, jalouna kichang hi chu. Hicha main jalouna ichan nau hi, na question a jalou beh hijongle, kei mudan a ken achom beh khat a kagel khat chu. Kukite hi mi noise ichan nau hi, imadang hilou pi chu. 1956 a Kuki kiti chu kisumang a, adeh deh a Manipur a, gamdang a chu umna chu. Tribe neo cha cha kihom cha ve ta chu. Chea chu, Kuki kiti masanga Manipur dinga jong, apao jong jong second language ana hi pa chu. 1956 a, tribe list a ajao talou jeh a. Kuki literature akibol vanga na ho. Bol thei pouve nati chu tribe, Manipur tribe ana jao pouve kiti ta chu ana. Hiche dinmun chu i um tah phat uva chu. Ami jouse chun, Chapang mithai a kilhem banga, tribe a hita chu a lhep uva, nang tribe chom chom na he ti uva, ta chu ei kikhen thang sau. A lamkai tribe neo cha cha kikhen lamkai ho chu kithanom tah a president kai tai khu ji kita thupi tah a kigel u. Ahivanga la min, a thaneina pa chu suhkeh na dinga bol ahi lam kihet lou. Ngakoi chu, nga matna dinga sa themkhat, thi linga kikoi a, kivel sa tuang ta. Ta chu avel lut soh kei u ta chu. Chu tribe neo cha cha chu um soh kei in ti. A kithe khan phat a chu koima na a kichat ta lou chu. Thanei tapon, anoise u. Hi chu India de democracy i khat a, mi vote a kiche, mi tamtam a chena gam hi a. A kisukhan khan ho chu a hatna ding um lou chu. Adih. Chule tua hi, a Kuki Inpi chun, government in eisukhan u jongle, eiho kikhen nai poi kiti chu. Hichu government tribe recognize bol, achom chom a eikhen u jong, Kuki Inpi adong kha hi ve. Iti a kikhen tauvin tia eidong vang, keiho kikhen nai pouve. Tia chu government bol ho jouse chu, ipi ti ham. Akidou kiti chu le melse aphalou lang hinte, akidou hilou a, ki accept lou, kipom lou chu. Kipom lou a, Kuki Inpi kiti chu tribe jong umlou, ima jong umlou, Kuki chu ti hi jeng nalai, 1919 langa pa chu. Hita chu continue ahi nalai, kiti hi chu. Hichu practical in um hih jongle, theory a chu i um sah sah ahile, practical hung hithei ahi ti chu. Hichu expectation a chu kibol ahi chu. Ahivang tuni chan geiya hichi chan geiya chu gelkhoh chu umlou jeh a chu, i kito thei nailou. Hichi chu gelkhoh ni niu le, akhu akhu a hi, Kuki Inpi kiti chu, amei chu athi tabang hitan, athi tabang hitan, amei hung kichodohna chu kho inpi hi a. Akho inpi ho chu akisemdoh le Kuki Inpi chu automatically ahat ding hi a. Kho ho chu, kho a kivaipohna ho chu, alui tabanga, adih pa chu ahung lendoh ahile, gamkai jong chu ahisa hita, nampi a jong ahisa hita. Hia chu abul a grassroot a pat hung tou a. Ta chu kin mihon asei u, nang kumpipa nahin, thanei tah nahi ding ahin, ipi ipi nabol thei e ti. Eiho kivaipoh chu, Abula pat a tou chi bu chu. Kho hon Kuki kho inpi ipi ham ahet lou a, lhang hon lhang inpi ahet lou a, gamkai hon gamkai inpi ahet lou a le, kumpipa chu alhusa, aumlou sa ta chu. O chu, Kukite chu ihet ding khat u chu, mi hat khat lenga panga, mi o asuhnem a aman rule abol ti chu hilou pi chu. Anoiya pat a jong kitou bol a. Anoiya khua khua hung kipang khom a. Ipu ipa ten British te ana sat uva chu ahatnau chu ipi ham. Kho haosa ho chu akhua khua kihou to chat a hung ang kikhop khom u le, Kuki Inpi chu hi jeng u chu. Akho haosa ho chu ang kikhop khom u le, Kuki Inpi. Amaho lah a jong chu alen pen jong kilheng lou u chu. Ahivanga chu amaho kilheng hih jong le, jail a umna uva chu, tu chunga jong Saudi a kaga che uva, amaho lupna mun, kihenna mun chu kaga vet uva. Hiva chu amaho le amaho, koi nahi uvam a lamkai ati le, amaho le, keiho hi satinga che kahiuvin, mi upa lamkai na hin, Pu Chengzapau hi ama sating nepen hin ama hi kalamkai u hi ati u bou chu o, ama leng hi a, mi ho chu suhnem a lamkai hilou pi chu o. Anoiya ho jong nadop tou ama lamkai hi sa bou chu. Hia chu eiho kivaipoh dan chu, masang leng ho kivaipoh banga mi hat tah khat in, aphung achang ima um behseh lou, ahat, mi ho tha gam ta leng mo hi hilou pi chu. Eiho leng tabanga itun ho jong chu, anoiya haosa ho jousen kihouto. He nang ka upa nahi ta, atun u bou chu man. Hia chu kitun dan jong chu achom chom hi chu. Eiho hi unique chu Naga hon. Kivaihom dan keiho unique ahi ati. Amaho unique imacha umlou. Eiho hi unique chu. Leiset chunga chu tabang chu um khalou khat chu. Hia chu Kuki Inpi chu abula kipat a kisem hoi teng le, akho kha isem hoi teng u le, kho haosa jousen ipi ham ti het teng le, Kuki ho chu automatically chu akitoh sa ahilou le hatsa hi. Kipa ume, kumpipa hung houlimna chu ijat soh kei diu katahsan in, ama houlimna chu neo khat kaga review kit nom chu hi ti ngai leng kadoh lou beh khat jong ama in apohna jin ahin sei in, tuna min nuisatna pen u hi, in ngolpi pen u chulai platform Impact TV Kuki channel mangcha jong hin, discussion or sa neo neo kana min pha jin kei khat na chu. Nang le kei in, Tunia nang Hmar na he, nang Paite na he, ahilou le kei Thadou ka he tia i kibuipi pi nau hi, i thau suhlhomna hita in, chijeh a hi mi noisena bulpi pen chan u ahi ti chu, ama hung houlimna kona jong chun i ja be kit uvin ahile, hethem ding ka tahsan in ahi. Abana sei be kit khat chu tuna kan doh pen kit na hung jao ke Anglo-Kuki War, hiche ahung boina pa, ahilou le tuna mi tamtah in history athat uve, ahilou le tuna hiche a hi chan chan lhun u ahi, boina tamtah i to u ahi ti pa ho, ama na sei pen tah chu. After Second World War jou a hin, hiche indigenous pa, ahilou le ama changa kivaipoh thei pa, vetsah thei ho jouse chu, amaho vang chu indigenous mong mong hita uve ti chu, hetthemna dinga chu. Hiche, i thusim pau chu chom ahin. Aban le ga mu thei kit khat chu, chuti ti dam, holiday i thum pau chu, masanga pat a na tu pen a khon hin, akimuna na la lhing tai ti chu khat na koi u ahin. Ajeh chu kitoh nailou jeh uva chu, ka vet dan a hin, apang, ahilou le din te pi te te ngam government toh kihou pet na chu, thau hi ahat lou lai jeh a chu, lamkai ho jong hin, I think na, chi jong chu te ding chu, ipi pen hile, indirectly avang khat chu kimu tai ti jong chu, ama houlimna kona ga mu khat chu ka hat be kit nom ahin, ama houlim chu kan tha vel vet kit ahin. Hethem ding ka tahsan in, tunia hin Kuki. Khoi hi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khoiju thengsel a kon kisem ahi. Khoi hi, Taste the Heart of Manipur. Break i la nau chan a chun hin phatsah u tin, a ban Pu Saw le Lhungdim kumpipa toh kihoulimna pan pe kit jong hitin, tua hin tuni a kikoulona pen ama hi 2019 a jong khatvei in kikou sa hitan, hijongle chea kikou pa chu kumpipa hina jal jong chu hinai in, tuni a vang hi hot topic ho Kuki Inpi eiho a dinga self governing body khat hi toh kilhon a hin, ahin donbut ding ahilou le Kuki Inpi in iti panmun la uvem ti ho mipin kihet nom in, chu chungchang thu a hi athupi pen ding le Kuki val chu het thim tah ding ka tahsan in, tutua ho i boina ho hi amahon iti stand ala uvem ti ho hi het nom ding um jeh a chu, hichu chungchang thu a hi tu break jou a pat na hi kihoulimna na pat pei diu hin tin, apatna hin pan pei jing leng. Hilai discussion a kiha sei pen ji khat dong chu, iti dan a hi eiho hi tulai tah a hi vet nei le hin, Kuki Inpi hi mom ti chu pao talou na, thipbeh a um tan, reserve forest chungchang thu a jong, ahilou vei le khu hi ka vet dan a hin Kangpokpi langa, ahilou vei le Churachandpur langa hi ka gop khom vei le khat dia chu ka vet dan a chun, kana sei banga chun nearly 2000 lang lhing kigo hin kikah kigo pa hi. Hiche hi ho hi iti standpoint la ta uvem ahilou le iti dan a tuchan gei a hi pao lou uvem, ahilou le ipi mong mong a, asunga ipi abol uvem ti hi mipin ka het nom uvin, in donbut lou chun kipa um inte. Kipa um in. Khu recognize kibol lou ho government in ladoh ding ti hi Kuki Inpi in jong sot a pat constitution a jong khu ana jih lutna khat chu. Ahi te, khatvei. Recognize kibol ho jong de-recognize ati hi tua hi. Recognize, de-recognize bol ding vang chu amahon category government in kei het dan a hi in 50 ati hin, eihon request kibol a in 30 beh kiti ahin. I lhom ji u chu, i lhom ji u number one point chu. Kuki Inpi Manipur Constitution jeng a jong khu ahi thei chan a hi in 50 beh chen ding. Khu hi mo tam chen sanga chu amun chu lo so ding ahi vanga mi jo chu tam ding ti chu. Kuki Inpi dei jong chi chu ahi. Ahin eiho hi ipi ham, khu bol teng u le Kuki Inpi toh discuss ahilou le consult kibolna jong um be lou ahi jeh chu. Min adei dei abol ahi jeh chu. Thil ho hi Kuki Inpi in Kuki ho phatna ding chu kigel ahin. Iam khat tia, eiho, mi jouse deidei bol ding kiti jong chu. Te kha khat a, lou la ai ne ho jong chu. Na neh neh jeng ding hi, na kichohpi nante kiti thei lou ahi na. I phat lou na ho i bol uva ahile, chu kimo panpipi ding chu hithei lou ahi ti chu. Hichu i chate chu, mi toh kina ahile, Kukite chonna dan a chu. Mi mo jongle, i cha kibon nalai hi chu na. Hia chu, i chate mo panpi a, mi mo vo vo ding kiti chu Kuki ho dinmun ahipoi chu. Chondan jong ahipoi, khankho toh kitoh lou ahi jeh chu. Hiche lang thua chu Kuki Inpi chu mo penpen lou ding. Ahivanga, kinoisena ham ahilou le gam le i khat deina jeh a suhmang ding deina kibol ho chu. Hiche chu government toh kibol dinga chu, kitong, kitham dinga chu, eihon, eiho lah a jong chu, panmun chom chom kinei hin, Kuki Inpin chu jouse chu atham ding tina ahipon. Representative i kilhen ho jong umin, chukit le CSO chom chom, chutobang pressure group bol thei jong chu umin. Kuki Inpi chu phat le se le, government khat ahi jeh chu, phat se a bo a chu mo penpen chu hung hithei lou ding ti chu. Mipi hon jong thang i gel uva pha ham kati. Kipah lheh jengin, in hetthem nung ka tahsan in. Sei ngai lou jeh pen hi kihoulim chan seh la ha gin ahin, tuna khat ka ga doh be kit nom chu hi ti ngai la hin, eiho hi, i phat lou no ta khat no hi, Kuki Inpi ka thei poi, KSO ka thei poi, thingnoi lang ka thei pon, kei sei ding mati chu hi jong la hin, ka vet dan a hin. Tua boi pet jo a hin, min thu lana dinga hin, i bol thei sun jo chu i bolpeh ta diuva, ha ven jo i ven uva, abana sunga eiho i kihil uva pha lou ham ti jong hi, ka ga koi be kit nom in. Ahile tua hi, i don da vei la hin, hiche ho jouse hi, hung pha pai ding hitam, kati dan chu, khu kikah chu gam hung kikah ding hi jeh a hin. Hiche dunga hin suggestion tabang khat be na pe be nom um lou ham. De. Hiche chu don da ding kiti ahipon na. Tua hi, Kuki Inpi jong chu, khat gamkai Manipur pumpi a dinga kim um a na. Chua chu district a district a lhangpi Inpi kiti jong um kit a. District khat sunga jong ni le thum umna jong um chu na, lhang Inpi kiti ho. Chu hi amaho, hiche tabang koi kho kho chu ichan geiya boi ham ahilou le ichan geiya kithopi thei ham ti chu hi. Ama ama level a chu aboipi diu a, ahilou le adeh deh a, inja kasei representative ilhen doh ho chu toh kihou ding u. India chu kium ahi ta, ajeh chu Indian law chu ipi ham ti vet a, law toh kitoh lou a ibol lou a le, themcha khat chu MLA representative ho amaho power a bol ngal lou le, law toh kitoh lou a ibol ho chu eiho tha kinei lou chu na, law toh kitohna mama a, ei ki engbolna ho, ahilou le ei kinoisena ho a chu, hiche chu don lou ding tina hi deh lou chu. Hia chu amahon adeh deh a tua abol dan u chu, hiche gam khat a forest chungchang a chu tua Pu Paolienlal in abol ho tabang khu law mama chu hoi mana kihuhhing ngai chu. Eiho ni, hun ama ga kithu khom a, pan khom a, del a, kinahpi ding, kisatpi ding kiti chu against law a chu kipang jou lou ding chu. Achu Kuki Inpi chun security khat a sepai kinei talou chu na. Tilai 1919 masang lang tabang chu talou chu. Kipa um e, khat kaga doh be kit dong khat chu chungchang thu a hin ga min jap mai tin hung thu le jap leu hen. In jo na hin sei in, mi upa hin naote in chon chon ji hen, tu khang a hi, hiche hi na ga recommend behseh nalai am, nang lunggel viewpoint a kahet nom e. Ajeh chu ilhom tauvin. In hi, eiho hi kahet khel lou le, kamit tang kaga mu chu, mi khat seh seh in jong khu asat um e. Job card dei ne ti lang ama Meitei ho hi in na, ahi jong chu hi hi in. Ala CM pan jing in jong aseina a chun, ata hi jo hi vang kahe pon. Kuki te hi tamchen ta vong o, development hi pu lu ku jong le thei lou pi hin men ti khat, tulai ta hi, ha gin in. Hiche pa ho hi, tunia hin hiche tabang hi, message ipi na pe nom am, ti jong khat khat kaga sei be nom e. Hiche chu, hiche o, kiti chu, masang lai a, inja kasei, mi upa na naopa atun a kho bol kiti chu practical talou tua hi na. Agam jong um talou chu. Mi ga hoppi ding chu. Khat le ni um jong le atam lang hi kichoh thu ta chu. Ahivang a, kho kiti chu, akichoh thu hen lang, i kilo hen lang, ipi hite jong themkhat viable ama le ama kivaihom thei kham be chu ahi ngai chu. Ahi chu ahi lou ahi la vang chu. I lunggel u jong i khel uva vang pha chu. Kho neisa khat neite in ti chu ha in tin na, koiman kisei ngam lou chu. Ahivang a, mi ahi thei lou ding ahi a le. Chu chu, adeh deh a lhang haosa ho responsible ka pe nom na chu. Alhang a chu amaho kihouto uva chu lai vang hi chenna, i chen doh uva pha hi ahilou le, chenna thei tapoi ti chu. Alhang alhang a eiho le eiho i kisuhtup lou uva ahile. Boncha kei a chu, kimin jong, abona jong, aga toh kha jong ha mei thei chu. Manipur sung bep a chu amaho, abona tham ding chu hina chu jong le. Kingansena son son chu um hen lang. Decentralization of power chu eiho a jong chu ngai ahi chu. Kipa um e, abana, in hethem cheh cheh diu ka tahsan in tuni khang a vang hin, ama hung houlimna a kona kumpipa ka ga sei be kit nom khat chu, pham ti ti ngai le hin tam tete angai tai ti jong chu het pen u hi in, Johan, Pu Sole Lhungdim kumpipa nan sei banga chun, khu hi in 50 beh pha ding hi government in nei tip nau hi in, aban ti ngai le hin, amahon request pe chu 30 hi kit nalai hi in, chuche chungchon a chun, tulai a hin, Johan CM pa kamchang neo khat kahin sei banga chun, nang le kei in jong, kisukhom thei ti chu, kisukhom taute ti chu kasei nom ahi in. Hiche media mangcha in kumpipa hung houlimna a kona chu kahin ladoh ahi in, keima u nong chu hi behseh poi, tam tete phat ahitan, i lhom ahile, injo injo tribe a i kisukhan ban uva, khua jong pao kibang ho tah beh jing jong, eiho i kithei chehna pao hi, i manthahpi kon uva chu na um e ti jong chu, agom lama ka ga sei be kit ahi in. Thudoh abana hung lut kit ing kating. Ka het nom kit chu hile hin. Hiche foreigners issue hi aha gin mama jing in. Tulai tah hi pha hitam ti le hung kithah pet lele jing in. Ipi mong mong itiu hitam ti hi kumpipa khat nahina chu lai a discussion ar sunga min tamtah lunggel ase jin. Nahon jong hiche chungchang a hin, i hiu hitam ti hi khangthah te tamjo kilunggim ji tan. Ajeh chu koima pa um ji pon, Johan asei banga chun mipi representative ma kilhang ho jong adonbut behseh ka hepon. Aban ti ngai le hin, civil organization nei ho jong donbut behseh ka hepon. Hiche media mangcha hin, ka lungling lang na pao hi ka chah theina diuvin na lunggel nin seipeh lou chun kipa um inte. Foreigner hi, ipi ti ding ham, foreigner issue hi eiho koma hi, aphatchom lou beh khat issue ham kati chu, hiche a i lunglau hi. Ajeh chu, nahon asei pon ati vanga, Kim hon jong, lekha jih dinga kinganse ho, Amaho jong media section um tho hi a na. Phat seh le ajih tho hi a. Inang na ho jong ajih hi a. Ahi chu min eiphin chu ilunghan na dinga aphin hi a na. Ijeh chu ilunghan le, lunghang pa eiho kigenthei chu na. Lunghan da jong le abol ding umlou pi chu. Ahi chu foreigner kiti hi India gam a dinga chu independent inei ihi masang uva cheng ta ho chu foreigner issue question chu umlou hi le chu. 1951 a bou Indian Constitution kijang pan hi a. Implement a. Independent 47 kimu jong le. 57 a bou Constitution kimang pan hi a. 51 jou a hung lut khat vang chu foreigner issue um thei chu na. A chu issue umlou chu. Kichat na ding umlou, government jong asei jong hilou. Mi khat in min phinna, eiphinna uva sei mei mei ho chu ilunggim uva le. Aphin ho chu kipah ding chu na. Ei chu eiho, igenthei lou uva ahile. Amaho kipah diu chu, amaho eiho genthei diu adei a, ilunggim diu adei a, asei chu a ko. Issue hilou beh khat hi chu na. Eiho foreign issue hilou. Te tuna aha sei u proof kape ati ho jong. Burma kipat hung ho refugee ahina proof um e ati ho jong. Explanation phatah a kipe ta chu la. Eiho India mama, kei kapate ho jeng jong India, keiho khoa na chenga. Kol langa ga kichou lut a, Pirota langa. Chomkhat jouva anung, anodoh uva. Hichu ahung lhun phat, ahung kit phat uva chu, amaho jong chu. Ipi ipi ham, Indian Manipur government chu, sum le pai ape um mei thei chu na. Hichu chu foreigner hita proof na aman ho chu best umlou thil bou chu. So, eiho chu foreigner issue umlou chu. Tehsipun Doctor T Lunkim aseina foreigner issue nasei uvin 1919 laiya British te kakisat laiya chun hoiya na um ham kati ati tabang. Chu. A British te toh kisat a Indian independent hi masanga kisat te chu ta foreigner hi kiti chu. A jou la jong chu, jou chungnung hoiya chu, ei le hon itahsan uva le igenthei ding mong u. Tahsan lou ding chu hi pen hi a. Issue umlou chu koiman foreigner hi tina government in notice pe kha hi ve ta, eiho le. Mihon mo pen pen ho chu tahsan uva le, ei le ei kisuhgim diu tina bou. Kipam le jing e, simple that na kichi chet jing in. Agom lama sei dinga chun, government a kona jong imacha, ipi ham notification hen lang ahilou le issue an raise u jong hi deh poi, just organization khat la ni hi in. Mi organization chu nuisiu te ti ni jong hi poi, mi ni phin u hi in. Adon ai don dau chu ti chu very simple ahi na hi, adih chet dinga chun akilang in ahile kumpipa khat hung hi la jong sei pon tin, ajo sei de kati nung chu hi pon, tulai khangthah te ve ho jousen jong kichi chet chet jo ai nuisat jo de ti jong chu, katipna nom kit ahi in, lunggim tapou te kati di dan ahi in, aban teng le Anglo Kuki War ho ahilou le Kuki Rising ho kaman thei ve le chun, iti chu jai foreign la kei dom ti jong chu gom lam pen a tha thei ti chu, Pu Tinglungkim e donbutna jong in hil be uvin ahile kipam le jing e. Tuna ban cha kit utin. Tulai tah hin, social media ho hi khang ahi tah jeh a hin, milim hi, reporter tabang kihi le lou, milim hi ama opinion se, adei tah min express abol tan. Iti kum chat vang chu kahe pon, 18 line hi dam, 17 line hi dam, Pu Mark Haokip toh hin khatvei hi ama ngaidam in kithum chu kilang tan. Hijongle tah tu chunga hin, KSO kathei poi, Kuki Inpi kathei poi. Ipi tia hi banga hot issue mama um ta, lamkai lang ho, ahilou le, eiho lah a kin ngaina kinei, kiloikhom ho hin, donbutna napeh lou u ham, ahilou le. Ama chunga hin, agom lama sei dinga chun mi hi tamjo hin vet pen chun nalunghang nalai ve tah kila hi in. Ahilou ve jongle, hiche ipi thu mong mong um ham ti jong hi. Chungchang thu a neo khat hi clarification mipi het dinga nin pe lou chun kipa um inte. Mark Haokip chungchang na. Kuki Inpi hon, ipi ham ama huhna ni ma sei poi tina hi chu ana sei dan na. Chi society a i nam sung uva min ama thoh thoh a, adei dei mo hon seina hi, i khut chen uva hung kitup lou pan a, hung kipan ahi ti kalan kit e. Khosunga jong hi, tuchan geiya jong hi, keima kho jenga jong hah kasah pen khu. WhatsApp group khat asem uva le, ma don don khat ana sei jiu chu. Sei lou di ding. Ahithei a le, nam chungchang thu ahile chun, akinganse ho chun, sei hen lang, akinganse lou ho hin, sei da le chu, boi lou di hi a. Ahile tua chu, kinganse lang kinganse hi jong le, i nam mi khat chu, agenthei a le, Huh a ngai a tiu chu ana. Hichi dinga jong chu a bol thei thei. Legal, ei khat a, ipi ti da, langa lawyer ko ipi ha, association khat jong a bol uva. Chuti jong le, sum le pai kithopi ni thei, bol thei thei jong a bol uva. Hichi humanity a chu bol thei thei chu bol mo ahi poi, ahin la. Ipi ham khat a chu, ama hin, le government head a, criminal record ham, ipi ham khat anei ahi a le. Hichi ho chu, nja ka sei banga chu, i chate hi jong le, ipi ham khat a, mi mua hai the tho kithopi chu hoi lou jo hi chu. Ja chu chi a bol pon a tia na mo sang uva chu kei vangin. A bol thei thei, a bol. I nam hina chu bol thei thei chu. A bol ding lom lom. Ama chi lai lai a panna ding lom lom chu kithopi tho hi a ta jong kithopi poi ti lou thei hi lou chu, ti lou di chu, a chu. Kuki Inpi min seh seh a chu a kibol lou ja chu na sei thu bou hi a na. A Kuki Inpi kimhon chu a ga bol ding jong chu. Amaho dinga jong government koma ipi ti da ha, minsetna thei um thei chu. Hi chu, i cha hi jong le. Even min MLA ho, min kisei da jong le, mi loi khat in. A cha, i khat, drug a bol, a disown bol jong um leu hi chu. Government koma chu, government mi hi ho dinga chu. Thil phalou khat chu um teng le, ipi ha, a phalou langa pang chu kiso thei lou chu. Matabang them ngai chu. I nam, i mi, i na ta chu. Mo pen pen jong chu hung hi thei lou. Ahivang a bol ding lom, a he chu kithopi thei thei chu. A line a line a chu. Humanity ground a chu. Bol jong a bol na ve ka tin a jong le. Bol mo jong ahi pon. Ahivang a Kuki Inpi min in a bol hi ve na ti tei tei vang chu ken ka ha. Oi be poi ka ti. Kipa ume, hethem diu ka tahsan in, Kuki Lawyer Association ati vam. Amaho jong hu KSO Kuki Inpi noi ngan mama hi in. Indirectly a kikum ahi ti jong chen hethem diu ka tahsan in, ka chi chet chet jing in ahile kipa um lheh jing in. Tunia hin abana hin phat hung kino tan. Ka sei be kit nom thu tua ka het nom kit khat chu. Tulai tah a hin Ijat mama tauvin, eiho hi kipunkhomna tahsan jona hung houlim patna neokhat namin pat banga chun, iti hi pan kila le hin kitukhom inte ti hi, nasei lunggel khat nin pilou chun kipa um inte ti chu kaseidoh nom in. Ajeh chu, Lamka langa jong itamna uva hin ikiha khan dehset uvin. Hiche chungchang thu a hin Kuki hi koima jong nasei ta damlou tabang kium tan, Paite, Gangte, Vaiphei, Chingte, chun kihan. Tun kin anum khat ho ta pau a kasei kit chu foreigner te akoi den ti ho va chun hung um kit in amaho, ahoulim ho newspaper la bang vet ti ngai le. Hiche chungchang thu a hin, tu hi pankhom phat na toh mai lou le, i tribe a hi pan pha nom ham ti hi, nangin nung lai kah chu, na lunggel khat, kumpipa khat nahin a nin jepeh lou chun kipa um. Eo, mi tamtah in Kuki chu mi ahipoi. Kuki chu Kuki a chu mi iti kimin vo de ham bou atin na. Mihem jouse hi mi min kiti hi min eivo ahi bouvin. Koimacha amana min ama kisem um pon na. Hia chu ikitona pen diu chu Kuki chu hin, achu kila history a jong chu, Manipur history a jong chu, a Kuki tailou a chu, tribe thah thah lou, nam thah thah isem uva chu, foreigner issue chu um cheh cheh jo ding ahin, aphatchomna um pon hia chu. Apha pen vanga chu kei gel dan a vang, Kuki Inpi chu ahi banga hoitah a restore bol uva, ikithah semdoh uva ahile, imit doh diu, atute lamdang a vang chu ima aphatchom ding kaha mu behseh poi kati. Tunia, ja kan dohna chun nan donbut lhinglou tabang in kamun. Ajah ho hi, kati da ham, eiho lah a kikhenna ho hi, nachang chang uva din phat hin nalai am natipeh nom am, ahilou ahile hin. Kipunkhom phat talam ti ho hin seibe peh lou jing kipa um inte. Hiche chu mihem chu, ajeh chu koima punkhom ding la nasei pon na. Tu stage a hin kavet. Amaho gel dan a hi, Kuki chu federation ahi, amin chom chom kibol jongle, Kuki a chu kithah gop thei ahi ati chu. Kithah gop thei pa chu, kithah khan thei hi a, phachom lou chu na. Kuki chu kahi ati le, kichai jeng, chu chu eiho de, gam chom le gam chom kigom khom banga, a tribe hom ahilou le, ai khat hom ho chu, angailut behseh uva, hita chu apan dan uva ahile, Achang a pang tu, kikhenna chu tuti um thotho ding, athatna chu umlou ding, ti chu kaga seinom. Achaina khe in, Pu Sole Lhungdim kumpipa kadoh nom chu, lunggel kaseisah nom kati ahin. Tunia hin nam mite a dinga hin tu stage toh kitoh le lou la, hung lhung ding kum 100 chan gei a dinga hin, ichate hon le tute chan gei uva dinga hin, ipi tobang message napeh nom am? Ahilou le ipi ti taote nati am ti hi, nalunggel khat in seipeh lou chun kipa um. Ken kaha seipen chu tulai a hi, kum 20 ham jou sunga hi, inam sung uva hi, chapang alen alel umlouva, thungai lou, ahilou, dan jui lou hi kithem chu doh toh kilou tan, hiche hi dan jui hi kithem chu u le hen. Pathen thu toh jong kitoh un tin hiche chu nam dinga jong kiledohna hi pen inte ti chu keima gel ahi chu. Bible in jong dan thunung ding chu neisei uvin. Hia chu thu kiti chu mi sei jouse nun ding tilouva, akisem khat, chena dinga kisem khat chu jui ding ahin. Khua jong thu nun lou le, khua kicheng thei lou, gam sunga jong tin le. Tua jong nam sunga jong thunun hi kithem chu u le hen, nu ipa, ahilou le i u ipa, thunun kithem chu lou hen le. Nam dinga chu khantouna, ahilou le machalna, Pathen vangbohna chu hi pen ding ham ti chu katahsan e. Kipa um e, Pu Sole Lhungdim, kumpipa toh hung kihoulimna, tunia dingin hichan a nachai utin. Achaina pen a dinga hin, hiche hintui hi, Pu Seiminlen Neisial, proprietor in, Impact TV kithopina le aman jong hiche a panna thei suna hung pang ahin, chutah le anina a hin, hiche Khuhi Industry a pat a hin, hiche gift and refreshment hi sponsor hin bol uvin tunia, Pa Sole Lhungdim kumpipa amahon anpeh pau hi keima khut a kon ama hin peson in kate. Kipa e. Hiche chu khatna hi kit in, achaina athumna hin, hiche Mangjem koi hi, Pu Paulin Lalkhongsai le insung mite in, tunia guest a kikoupa Pu Sole Lhungdim hi, ngailut thilpeh a Impact Kuki Channel kithopina hin pe ahi. Kipa e. Hiche chu tunia Impact TV Kuki channel a hin kihoulim nau hintin, isei kha te ho, ichan cheh uva din Pathen in phatthei boh peh tahen, kakipah e.